Today we are going to learn the next theorem in a chapter circle, theorem of internal division of chords. वर्तुळाच्या आंतर जीवांचे प्रमेय आणि जीवा वर्तुळाच्या अंतर्भागात छेदत असतील, जीवा वर्तुळाच्या बाह्य भागात छेदत असतील तर त्या संदर्भामध्ये प्रमेय. Theorem of internal division of chords. This theorem is two chords of circle intersect each other in the interior of the circle. Then the product of the length of two segments of one chord is equal to the product of the lengths of the two segments of the other chord. Meaning of this theorem: दोन जीवा वर्तुळाच्या अंतर्भागात छेदत असतील तर छेदन बिंदूमुळे एका जीवेचे दोन रेषाखंडात विभाजन होते. त्या रेषाखंडाच्या लांबीचा गुणाकार हा दुसऱ्या जीवापासून तयार होणाऱ्या रेषाखंडाच्या लांबीच्या गुणाकारा एवढा असतो. Given in a circle with center P. पक्ष P केंद्र असलेल्या वर्तुळामध्ये chord AB and chord CD intersect internally at point E. जीवा AB आणि जीवा CD वर्तुळाच्या अंतर्भागात बिंदू E मध्ये छेदतात. To prove, due to intersection of two chords, chord AB divide into two segments AE and EB. Chord CD due to intersection chord divide into two segments CE and ED. दोन जीवा वर्तुळाच्या अंतर्भागात छेदत असल्यामुळे छेदन बिंदूपाशी त्या जीवेचे दोन भागात विभाजन होते. साध्य AE multiply EB is equal to CE multiply ED. This is the to prove. Chord AB divide segment AE multiply EB is equal to, due to chord CD divide into two segment CE multiply ED. Proof construction for this theorem: joint segment AC and segment BD. Then we get two triangles formed. Proof of this theorem: in a triangle CAE and triangle BDE. In a triangle CAE and triangle BDE. In these two triangles, angle AEC is a congruent angle BED. Phi vertically opposite angle. Vertically opposite angle are congruent. Therefore, angle AEC congruent angle BED. And angle CAE congruent angle BDC or E. These two angles, angle inscribed in a same arc, that arc is CAB. या कंसामध्ये एकाच कंसामध्ये हे दोन कोण अंतर्लिखित आहेत म्हणून ते एकरूप आहेत. अँगल CAE congruent angle BDE. When two angle of one triangle is a congruent to the corresponding two angle of other triangle, then such two triangles are similar by AA test. एका त्रिकोणाचे दोन कोण दुसऱ्या त्रिकोणाच्या दोन संगत कोणाशी एकरूप असतील तर ते दोन त्रिकोण
कोको कसोटीने समरूप असतात. Therefore, triangle CAE similar triangle BDE phi AA test. When two triangles are similar, then their corresponding side are in proportion. जेव्हा दोन त्रिकोण समरूप असतात तेव्हा संगत बाजू प्रमाणात असतात. CA as BD is equal to AE as DE is equal to CE as DE. Then we can write AE as DE is equal to CE as BE. Cross multiplication. Then AE multiply BE is equal to CE multiply AD. Hence it is a proof. Now we have to learn the next theorem. Theorem of external division of chords. External division of chords theorem. Theorem is two chords of circle intersect each other in the external of the circle. Then the product of the length of two segments of one chord is equal to the product of the length of the two segments of the other chord. एक जीवा वर्तुळाच्या दोन जीवा वर्तुळाच्या बाह्य बिंदूमध्ये छेदत असतील किंवा बाह्य भागात छेदत असतील तर त्या छेदन बिंदूमुळे त्या जीवांचे दोन रेषाखंडात विभाजन होते आणि त्या दोन्ही रेषाखंडाचा गुणाकार हा दुसऱ्या जीवाच्या रेषाखंडाच्या गुणाकारा एवढा असतो. Given for this theorem, in a circle with center P, P केंद्र असलेल्या वर्तुळामध्ये chord AB and chord CD intersect to the external of circle at point E. जीवा AB आणि जीवा CD वर्तुळाच्या बाह्य भागात बिंदू E मध्ये छेदतात. To prove chord AB divided into two parts, AE is the first part and BE is the second part. Therefore, AE multiply EB is equal to chord CD divided into two parts, CE and DE is equal to CE multiply ED. Proof of this theorem. First, construct for proof. Join segment AD and segment BC. आकृतीमध्ये रेख AD आणि रेख BC जोडला. Proof of this theorem. In a triangle ADE and triangle CBE, AD या सेगमेंटमुळे ट्रायंगल ADE तयार होतो आणि BC या सेगमेंटमुळे ट्रायंगल CBE हा तयार होतो या दोन त्रिकोणामध्ये. The angle AED is a congruent angle CEB. Angle E is the common angle in both triangle. Therefore, angle AEB congruent angle CEB. Then angle DAE is a congruent angle BCE. Two angles are formed in a same arc. Such two inscribed angle in arc DCAB. DCB किंवा BAD या एकाच कंसामध्ये हे दोन कोन आंतरलिखित आहेत म्हणून अँगल DAE is a congruent angle BCE. When two angle of one triangle is a congruent to the corresponding two angle of other triangle, such two triangles are similar. Triangle ADE
similar triangle CBE by AA test. When two triangles are similar, then corresponding sides are in same proportion. Therefore, AD as BC is equal to ED as EB is equal to AE as CE. We can write that ED as EB is equal to AE as CE. Cross multiplication here, then we get AE multiply EB is equal to CE multiply AD. Hence it is a proof. Best of luck. यशस्वी होण्यासाठी सोमनाथ गीते मॅथ एक्सपर्ट या चॅनलवरील यूट्यूब व्हिडिओ पहा आणि सबस्क्राईब करा. तुमच्या कर्तृत्वान यशस्वी हाताने सबस्क्राईब करायला विसरू नका. थँक्यू.